Adlarını bilmeyim. Ağa-qardaşlar öz, öz paralarına öz bu camini qurğan ediler. 1846 senesi. Sürgünlik devrinecez cami olaraq qullanılğan. Sovet ükümeti, yani sovetskaya vlast kelgenden soñ bu camiden mektep yaptılar. Ondan soñ bu caminiñ bu mehrap tarafını köçürdiler, yani tikaran qoştılar, uzun yaptılar, klub yaptılar. Klub olaraq qullanıldı. Asılda 36 yılacez cami oldı. Dolinnoye köyünde balaban klub qurğandan soñ bu camini obşejitiye kibi qullandılar. 52 fayızını olar boşatqan tarafını aldıq. 48 fayızı bir urus apayı yaşay edi. Nasıl bilmeyim, ona dokument qolunda peyda oldı, çastnaya sobstvennost deyip. Çoq çekiştik. Çoq yıllar devamında çekiştik. Sekiz dene sud keçtik, episini yutturdıq. Bu caminen qullanamız, 95 yılı avgustten başlayıp qullanamız. Bilgenime köre, cami qurğanda minaresi bar edi bu Severin tarafında. Sovet ükümeti kelgenden soñ mektep yapqanda minaresini yıqtılar onı. Nemse kelgende, nemse, nemseler kelgende minaresi quruldı kene. Tepesi şiferge deñiştirdik, başqa bir şey yoq. Bu tarafı, a bu mehrap tarafı, biz onı restavratsiya yapqanda dibinden taşlar çıqtı, a o mehrapnıñ parça-kesek taşları çıqtı. Köy balaban köy degil edi, Topçuköy, 90 hane köy edi. Cami de öyle pek balaban degil, no köyge yeterlik edi bu köyde. Biz bu camini de çaresi olğanı qadar saqlayıp kelemiz, bu maneviy baylığımız, çünki bizim baba-dedemizden qalğan mirastır bu. Bunı biz saqlaycamız. Yañı camini qursaq bile, biz bundan mektep yapacamız, qızlarğa mektep yapacamız, deyip niyetlendik.